Ríkisendurskoðun telur að rekstrarvandi Íslandspósts gæti aukist á komandi árum. Ekki sé útilokað að fyrirtækið þurfi frekari lán eða fyrirgreiðslu frá ríkinu. Strangar kvaðir í nýrri tegund lóðarvilyrða Reykjavíkurborgar eiga að tryggja ungu fólki og fyrstu kaupendum forgang í hagkvæmar íbúðir. 700 eru á biðlista eftir slíku húsnæði í Gufunesi. Lengstu stjórnarmyndunarviðræður í 30 ár standa enn yfir í Danmörku. Fundarhöld halda áfram í Kristjánsborgarhöll í kvöld. Hitameti eru í kortunum víða í Evrópu og spáðir alltaf 45 gráði hita í Frakklandi. Menn og málæsingjar reyna sitt besta til að verjast steikjandi sólarhitanum. Og hitinn fór yfir 20 stig á Austurlandi í dag. Héraðsbúar nýttu góða veðrið til að baða sig í Eyvindará og blásið var til busludags á leikskólanum á Egilsstöðum. Gott kvöld. Ríkisendurskoðun telur að þær aðgerðir sem gripið hefur verið til vegna rekstrarvanda Íslandspóst dugi ekki til að rétta rekstur fyrirtækisins af á komandi árum. Ekki sé hægt að útiloka að það þurfi frekari lán frá ríkinu. Ríkisendurskoðun birti í dag skýrslu um rekstrarvanda Íslandspóst en það var fjárlaganefnd Alþingis sem óskaði eftir úttektinni. Fyrirtækið tapaði tæpum 300 milljónum í fyrra. Og í desember samþykkti Alþingi að veita ríkissjóði heimild til að lána fyrirtækinu 1,5 milljarð. Verulega hefur dregið úr bréfasendingum á undanförnum árum og tap af pakkasendingum frá útlöndum hefur verið mikið. Ingimundur Sigurpálsson hætti sem forstjóri fyrirtækisins í vor og tók Birgir Jónsson við starfinu. Ríkisendurskoðun telur að rekstrar áætlanir á síðustu 10 árum hafi verið á bjartsýnar en 5 sinnum á þessu tímabili var fyrirtækið rekið með tapi. Þörf sé á frekari hagræðingu, skýrri eigendastefnu hálfu ríkinsins og þá hafi óvissa ríkt á milli samgönguráðuneytisins og póst- og fjarskiptastofnunar eftirlit með fjárhagsstöðu póstrekanda. Ríkisendurskoðun vill ekki útiloka að fyrirtæki þurfi frekari fyrirgreiðslu frá ríkinu á komandi árum í formi aukins hlutafjár, lánsfjár eða beinna fjárframlaga. Fjallað var skýrsluna á sameiginlegum fundi fjárlaganefndar og stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis í morgun. Það kannski sem helst má gagnrýna er að fjárfestingar inn á árið 2018 sem að voru umfram í fjárhæðum greiðslu getur hreinlega og sjóðstreymi sem að fyrirtækið gat séð fyrir að standa undir þeim fjárfestingum að það setur fyrirtækið í þennan bráða greiðsluvanda. Þannig að stjórnendur hefur kannski verið fullbrattir hvað þetta varðar. Já, og verða bara að taka ábyrgð á því. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar segir að hægt hefði verið að bregðast við vanda fyrirtækisins mun fyrr. Það virðist vera sem að ábyrgðakeðjan hafi klikkað allverulega. Ráðuneytið segist hafa komið að fjöllum, upplýsti þingið í rauninu þetta í fjárlagagerðinni fyrra. Stjórnin segist ekki hafa verið upplýst. Segist hafa farið samt og upplýst ráðuneytin þessa vondustöðu. Gögn fyrirtækisins benda ekki til þess að stjórnin hafi verið meðvituð stöðun og svo framvegis. Þannig að ég veit ekki, einbjörn bendir á tvíbjörn. Birgir Jónsson, forstjóri Íslandspóst, nýtekið með starfinu og nú þegar kynntar hagræðingar aðgerðir í hverju félagsstarfi? Já, við erum að fækka í framkvæmdastjórn og draga svona ákveðna punkta fram í skipuritinu sem að munu skipta máli í komandi hagræðingaraðgerðum og svona uppbyggingu fyrirtækisins. Og þetta er svona liður í því að lækka rekstrakostnað og sérstaklega yfirbyggingu í fyrirtækinu sem er verkefni svona næstu vikna. Í skýrslu Ríkisendurskoðunar þá kemur fram að það þurfi að grípa til frekari aðgerða á næstu árum. Er það mögulegt að þínu mati að það þurfi að koma til frekari fjármagn frá ríkinu? Þessi skýrsla er auðvitað gerð áður en að við tilkynum þessar breytingar sem eru tilkynntar núna á sama degi og skýrslan kemur út. Ég held að sé mikið hægt að skera niður, mikið hægt að hagræða. Það er ekki hægt að útiloka það að fyrirtækið þurfa að sækja sér einhvers konar fjármögnun til eigenda síns. En ég vil þá hafa það þannig að við verðum búin að leita allra annarra leiða til þess að ná fram arðsemi rekstrinum áður en við gerum það.
Nú vitum við það að það voru gríðarlega breytingar á samfélaginu undanförnum árum og hefðbundin póstfyrirtæki eins og til dæmis í Danmörku eiga miklum erfiðleikum. Í Danmörku hefur verið botnlaus taprekstur í nokkuð mörg ár. Kannski tími þessara hefðbundin póstfyrirtækja liðin? Það nú ekki mitt að hafa mikla skoðun á því. Ég bara ráðin til þess að reka félagið því mynd sem það núna. En auðvitað verður bara eigandi ríkið að ákveða það. Að þínum að hvaða atriði eru það sem að standa upp úr þessari skýrslu? Það bara mjög rík krafa á aukna hagræðingu og kostnaðaraðhald og betri stjórnun sem að ég ætla bara að nota sem biblíu í okkar vegferð sem við erum að hefja núna. Eruð þið með einhvern viðmið hvað þið getið hagræðingu? Það erfitt að segja til það en ég held að líkillinn núna sé að byrja á að létta alla yfirbyggingu, alla svoleiðis kostnað. Og sjá svo hvar við stöndum eftir það. Telur að þessi skýrsla sé áfellisdómur yfir fyrir stjórnendum? Það aftur ekki mitt að dæma það, hún tala sínu máli en hún klárlega kemur með mjög góða punkta og gott veganest í þessi hagræðingaraðgerð sem við þurfum að fara í og erum að fara í. Birgir Jónsson, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar hér í myndverið og við ætlum að snúa okkur að öðru. Nýju lóðarvilyrði hjá Reykjavíkurborg eru með ströngum kvöðum til að koma til móts við ungt fólk og fyrstu kaupendur. 700 eru á biðlista í Gufunesi þar sem byggja á 120 íbúðir. Nýju lóðarvilyrði hafa verið gefin af hálfu Reykjavíkurborgar frá því í apríl á 7 stöðum. Stefnt er að uppbyggingu hagkvæms húsnæðis sem kynnt var fyrir á árinu. Er að ræða litlar íbúðir sem eiga að koma til móts við efnaminni eða fyrstu kaupendur. Við erum að horfa fram á það að það verður bara gerbreytt ástand á húsnæðismarkaðnum eftir 2-3 ár þegar þetta byrjar á flæðinu á markaðinn. Íbúðirnar verða ýmist til sölu eða leigu, en lóðarvilyrðin eru öll samhljóma. Forgang hafa einstaklingar á aldrinum 18 til 40 ára. Ef tveir eða fleiri sækjast eftir sömu íbúð, ganga þeir fyrir sem að kaupa sína fyrstu íbúð. Ef kaupendur eru allir að kaupa sína fyrstu íbúð, dregið það hver fær íbúðina. Stefnt er að því að selja íbúðirnar á föstu verði, verðmiðið á bilinu 20 til 30 milljónir. Og þá setjum við ákvæðum það að þú getir bara selt þær hærri upp á þá hækkun sem hefur verið á markaði frá því þú kaupir. Þannig að þú færð aldrei afsláttinn sem borgin gefur. Gert er ráð fyrir því að íbúðirnar séu til búsetu og ættu því ekki að koma inn á leigumarkaðinn. Þú gætir kannski leigt hana í skammtímaleigu bara eins og lögin leyfa í 90 daga. En það er ekki ætlst til þess að þú kaupir íbúð og búir í annari og leigir þessa út. Svo virðist sem mikil eftirspurn sé eftir íbúðum af þessu tagi. Nú þegar erum 700 manns á biðlista eftir 120 íbúðum í Gufunesi. Fram kemur í lóðarvilyrðum að seljist íbúðun ekki til þessa forgangshóps innan 3 vikna frá auglýsingu í fjölmiðlum sé heimilt að setja hann á sölu fyrir almennan markað. Óli Örn segir það matsatriði hvort þessar 3 vikur séu stuttur tími. Og íbúðunar eru á lægra verði heldur markaðan almennt. Þannig ég átt bara fyllilega vona því að það verði biðlist okkur einstu íbúð. En þessar 3 vikur að hugsa sem öryggisventill, ef það kallar engin eftir íbúðinu í 3 vikur, þá hægt að auglýsa til annarra aðila. Nú í kvöld héldu stjórnarmyndunar viðræður áfram í Kristjánsborgarhöll í Kaupmannahöfn þar sem að vinstriflokkar reyna að mynda nýja ríkisstjórn undir stjórn Mette Frederiksens. Þetta eru lengstu stjórnarmyndunar viðræður í Danmörku í 30 ár. Og I har valgt, at Danmark skal have en ny regering. Þetta sagði Mette Frederiksen, formaður jafnaðarmanna á kosninganótt þegar ljóst var að vinstri blokkin náði fleiri þingsætum en sú hægri. Daginn eftir fór fráfarandi forsætisráðherrann Lars Løkke Rasmussen á fund drottningar og baðst lausnar fyrir ríkisstjórn sína. Þá fékk Frederiksen umboð til stjórnarmyndunar en virtist strax meðvituðum að það gæti tekið sinn tíma. Hvernig sér þú því forhandlingar býr því sværa eller meget sværa? Jeg tror ikke, der er noget, der er let i politik, i hvert fald ikke, når man står over for at danne en regering. Þar reyndist hún sannspá því í dag 20. dagur stjórnarmyndunar viðræðna í Danmörku. Það þarf að fara rúm 30 ár aftur í tíman til að rifja upp lengri viðræður myndun stjórnar í landinu, en árið 1988 tóku þær 25 daga. Frederiksen hitti formenn allra flokka í stærðaröð strax eftir kosningar og byrjaði því og fundi með sínum helsta andstæðingi í kosningabaráttunni Rasmussen. Undanfarið eru það fulltrúar rauðu blokkarinnar, flokkana sem teljast til vinstri sem sitja með Frederiksen bak við luktardyr og reynað að mynda ríkisstjórn undir vökulum augum fjölmiðla.
Í gær stóðu fundarhöld í rúmar 10 klukkustundir og 17 blaðsina stjórnarsáttmáli ku vera langt komin. Ekki þó alveg í höfn. Velferðarmál og loftslagsmál eru meðal þess sem þarf að ná samstöðu og fyrirhugaðir samstarfsflokkar vilja tryggja vilja sinna kjósenda. Ætli þeir að veita Mette Frederiksen, forsætisráðherra stólinn. Hjólreiðakeppnin Vá Cyclothon hófst klukkan 7. Öll áheit renna til sumarbúðana í Reykjadala þessu sinni. 60 lið eru skráð til leiks. Flest þeirra hef ég að keppni á morgun. Áðan lögðu 3 af stað en þeir taka þátt í einstaklingskeppninni. Þá hóf keppni fjölmennasti hópurinn sem tekur þátt að þessu sinni. Það hjólakraftur sem með 10 lið í keppninni. Í þeim liðum eru mest ungmenni en líka fullorðnir. Fréttastofan hitti þau rétt áður en að þau lögðu í hann. Þetta alveg rosa útgerð. Við erum með samtals yfir 80 manns á ferðinni og við erum með 3 stóra rútur og eina litla og við erum með húsbíl fyrir fullorðna fylgdarlið og alls konar bíla. Bara, þetta 9 bíla ferðalag. Hvað ertu búin að fara oft? Ég í 3. skiptinu. Og hvað erfiðast og hvað skemmtilegast? Erfiðast örugglega brekkunnar, en samt á saman tíma skemmtilegast. Þú hjólar í fyrra, hvað hjólarðu þá mikil hluta af hringveginum? Svona 100 km eitthvað. Það rosalegt, var þetta ekki erfitt? Nei. Hvað erfiðast? Það eru svona stundum brekkunar. Hvað finnst þið skemmtilegast? Það eru við fólk og alls konar. Okkar stóra markmið er náttúrulega að komast hringinn, þú veist, sigur okkur sjálf. Takast á við brekkurnar í lífinu sem eru svona margar hverjar eins og bara eru á hringveginum og hjálpast að við það og átt okkur að því að það er hægt að fá aðstof við það ef maður er alveg að gefast upp. Hitinn fór upp undir 22 gráður á Egilsstöðum í dag og naut fólk veðurblíðunar til hins ítrasta. Viðmælendur fréttastofu þökkuðu fyrir að ský dró fyrir sólu því annars hefði hitinn orðið óbærilegur. Á leikskólanum Tjarnarskógi á Egilsstöðum stóð aldrei til að eyða deginum inni. Garðslöngurnar gengu í allan dag og ekki var þurr þráður á krökkunum. Í dag erum við með sulludag og það hér 20 gráður. Besta veðrið til þess að vera sulla. Engin sól á brenna börnin ekki. Þannig þetta bara eins og áður. Ég panta gott veður og það kemur. Og við erum líka búin að vera í laug og í rennibraut með sápu. Maður rennur mjög það og sem við fór líka að renna sér. Í góðu veðri safnast fólk gjarnan saman við gömlu brúna yfir Eyvindará og lætur sig flakka. Þegar ég fyrir að stökkva, ég er ógæslega hræddur við vatni. Og þú veist, þetta er fyrsta skipti í stökk núna. Blautt, kalt og vont. Hitinn fór mest í 21,7 gráður á Egilsstöðum, 21,5 á Skjaldþingstöðum í Vopnafirði og 21,4 á Hallormsstað. Á Seyðisfirði fór hitinn líka yfir 20 stig og þar æfðu krakkarnir langstökk fyrir sumarhátíð UIA. Ferðafólk eltir gjarnan góða veðrið og í dag voru ófáir að koma sér fyrir á tjaldstæðinu á Egilsstöðum. Sumir voru greinilega tilbúnir í sumar og sól. Það var svolítið heitt í morgun, mikið sól. En þetta er að lagast núna þegar sólin er aðeins að hvíla mann. Og Stefán leggur mikinn metnað í viðeigandi klæðnað. Maður fær stundum hugt eftir og þá lætum við bara vaða. Ekki óbærilegur hiti, svo þeir, en rúma 20 gráður, það fínt á Íslandi, en það helmingur af því sem þeir eru að kljást við í Frakklandi. Já, það má nú segja. Það er gríðaleg hitabylgja í Evrópu. En við byrjum á landinu í sérst hér. Þá verður fínt veður fyrir austan gegnum gangandi næstu daga en svona og hlýtt loft yfir landinu en við fáum kannski alveg að njóta þess hérna vestan til. Það verður svona þungbúið og 11 stig á morgun sé á höfuðborgarsvæðinu. Já, er nú ekkert mikið yfir það en svona kannski 12-13 og svona súldakennt ís og svo fáum við svona almennilegar gusur í þessu hérna vestan til sem er nú alveg tímabært en að gróðurinn verður ánægður. Fáum hérna annað kvöld og svo og fimmtæn. Og búið rigna í Borgarfjörnum og Skorradal? Já, ekki mikið. Nei. En það rigni meira annað kvöld. Og svo. En ef við skoðum svo Evrópu, þá sjáum við hérna að gulliturinn, það yfir 30 gráður. Og það sem svona brúnt eru 40 gráður, cirka.
Þannig að þetta er þessi hitabylgja núna á morgun, þetta er fyrir morgundaginn, nær yfir alla Evrópu, alveg til Póllands. Og er ekkit neitt mikið í rinu nema kannski, þetta er ég ekki að horfa á mig, við erum ekki að horfa á líka dag, svo er það hérna 50 dagur. Þá gefur hún svolítið eftir hérna austast í Evrópu, en er ekkit að gefa eftir í Frakklandi. Nei. Og er mjög slæm hérna sunnan til í Frakklandi, að fer ábyggulega í eitthvað met sem er svona kringu 44 gráður, minnum mig. Já, takk fyrir það, Hrafn, og nánar að sjálfsögðu á eftir íþróttum hér á eftir, en eins og Hrafn segir að þá hitabylgjan ekkit að gefa eftir og það útlit fyrir að metverði slegi síðar í vikunni víða og stjórnvöld reyna að undirbúa menn og málleysingja sem best fyrir hitan. Vegfarendur í Prag voru flestir fegnir ísköldum vatnsúðanum sem dælt var yfir torgi í miðborginni í dag. En það hitinn þar steikjandi líkt og víða Evrópu. Hitabylgjan óvenju snemma á ferðinni, oftast heitasti tími ársins í Evrópu í júlí og ágúst. Í Frakklandi búist við að hitinn fari allt upp í 45 gráður síðar í vikunni. En það dreifa viðbragðsaðilar vatni til vegfarenda í neðanjarðlægsta kerfum Parísar. Quand on est sur le premier jour de canicule, les effets sont pas encore là, très clairement. Donc globalement et heureusement, nos personnes âgées vont plutôt bien aujourd'hui. Il y a quelques demandes de salles rafraîchies, mais c'est tout. On n'a pas de signalement médical ou d'urgence particulière sur cette première matinée d'appel. Voilà, par contre, à surveiller sur la suite de la semaine, puisqu'évidemment, plus ça dure et plus les personnes usagées souffrent de la chaleur. Og búastir við að hita met falli víðar. Y se van a superar con mucha probabilidad las temperaturas máximas extremas previstas para cada municipio en su histórico. Viðbúnaður víða til dæmis í dýragarðinum í Vínarborg þar sem órangútan aparnir fengu ýmis amboð til að verjast hitanum. Þá eru fílarnir í dýragarðinum í Berlín vökvaður oftar en venjulega, en fíllinn drekkur 100 lítra af vatni á dag. Stjórnvöld og ýmis hjálparsamtök eru í starttölunum víða við að hjálpa fólki sem lendir í vandræðum vegna hitans og einnig að ráðleggja fólki að halda kyrru fyrir, drekka nóg vatn og passa sig á hitanum. Meðal annars í Belgíu. Aðrir belgar taka hitanum fagnandi og hyggjast hreint ekki sitja heima. Til að mynda Luc Maes sem hyggur á marathón í Dauðadalnum í Bandaríkjunum þar sem hitinn getur farið upp í 48 gráður. Maes hefur mest verið að æfa fyrir hlaupið inn í funheitum gróðurhúsum en getur nú nýtt hitabylgjuna til að hlaupa úti við. Það líklega ekki mælt með að fleiri farið að dæmi hans. Meira tengt veðri, svefnráðgjafi og viðurfræðingur eru sammála að þreyta eigiða til að hellast yfir fólk þegar að drífu fyrir sólu eins og gest yfir á suðvesturhorninu eftir samfellt sólartímabil sem varði lengur en elstu menn muna. Þeir sem fréttastofa tók tali á höfuðborgarsvæðinu í dag sögðust finna fyrir meira sleni í dag en síðustu vikur þegar að sólin skein. Á höfuðborgarsvæðinu hefur verið nánast samfelldur þurrkur og sól vikum saman. Sólskinstundirnar hafa verið 380 síðastliðin mánuð, það meira en 10 klukkustundir á dag. Ég bara man varla eftir svipuðu, það svona fyrir svona 90 árum eða rúmlega það, þá svona kannski getum við fundið eitthvað svipað. Trausti segir klárt að veðurfar hafi mikil áhrif á líðan og orku fólks. Svona þráviðri og sérstaklega ekki síst þegar það svona mikið sól. Sólin daldið hávaðasöm og þegar við fáum svona allskíðan dag eftir svona óskaplega langt sólatímabil þá verður óhjákvæmilega svona spennufall og við svona heyrum betur það sem í kringum okkur og þegar hávaðanum linnir og það hefur alveg öruglega einhver áhrif. Við erum með eitthvað lengsta eða úrkomu leysist tíma sem við vitum í Stykkishólmi en þar hefur úrkomu verið mæld alveg síðan 1857. Ég held að sé líka það að við erum kannski búin að vera rosalega virk síðustu daga. Við erum búin að vera að nýta eða síðustu vikur. Við erum búin að vera að nýta þessa sól sem við höfum fengið. Við fengum mjög lítið henni síðasta sumar.
þannig að margir vilja nýta daginn sem best og byrja daginn snemma og fara út í góða veðrið og fara í fjallgöngur og fara í sund og grilla og fá sér eitt kaldan bjór og vaka lengur og sofa minna og nú er þetta komnar alveg 6 vikur þannig að þetta kannski fara að taka sinn toll og ágætt að fá smá svona slen og hérna geta unnið þetta upp. Personally, I've asked my colleagues from work because from the morning I feel really, really sleepy and I've drink a lot of coffee today and I thought that probably because of the weather. And please, sun, come back. Ég bara miklu orku meiri þegar sól úti og dagurinn lengri. En maður finnur fyrir að það svona rólegra yfir öllu. Það sér það alveg eins og þegar búið að vera mikið sól og svona eins og síðustu daga, að fólk hressari. Þannig er alveg að markaða núna, en nú kannski dagar nr. 2 sem núna svona smásetti. Veðurfar hefur alltaf áhrif. Og svo er það algengasta spurningin í bílunum líka, með veðrið. Já, þetta svolítið þunglind. En þú veist, sól og birta alltaf betra. Hljómsveitin Duran Duran heldur tónleika í Laugardalshöll í kvöld og eftirvæntingin mikil enda á sveitin sér stóran aðdáendahóp hér á landi. Spennan þó hvergi líklega meiri en í Pettersen-svítunni í miðborg Reykjavíkur. Bjarni Pétur Jónsson, fréttamaður þar. Já, hér mikil fjör og fólk að gera sig klárt. Tónleikarnir hefjast að vera klukkan 10 í kvöld en fjörið mikil, það eru hérna glimmergallar og alls konar dótar í kvöldi. Hvað það við Duran sem svona sjálftur? Hvað það við Duran? Ég spinnu frekar, þetta bara, stáka, við ekki hvað að ske. Duran bara, þetta eitthvað sem komst næst Beatlonum á sínum tíma. Þetta bara geggjað 80s band sem byrjaði 1981 og bara varð jafn frægt og eins, kosti eins og nála Beatlonum hægt þær. Þetta bara skemmtileg tónlist, flott tíska, frábæra minningar. Bara geggja stuð, eins og við sjáum hérna, við erum búin að ná saman fullt af fólki á besta aldri til að skemmta sér. Og hér eru þetta fullt af fólki sem að var hérna síðast og það ekki bara skrýtni kallar svo bötti sem að eru að fýla Duran. Hvað sér þú við þá? Ég meina að þetta voru geðveg sætistrákar, ógislega flott klæddir og bara geggju tónlist og þetta er bara einhvern veginn hlýja manni hjartarætur að hlusta á þessa tónlist aftur og aftur og með árunum erum betri og betri og betri. Og þetta hittir á góðan dag, George Michael söngvari Vam og Amali. Já, þetta bara, mér skilst með sér að Simon Lee Bonnall að taka lög með George Michael í kvöld. Þannig að ég held að við ættum bara skála fyrir hérna George Michael og Amalisteinum hans. Hérna, herru, eigum að skála fyrir George Michael og Amalisteinum hans. Jæ! Skál! Já, Einar, þú ætlar að fá Katrín Jakobsdóttir í heimsókn og það spyrir við Duran Duran. Já, ég ætla að spyrir hana hvort hún Duran Duran eða Vam aðdáandi, sko. Það svona aðalatriði í kastlisinn í kvöld. Nei, við ætlum að fara bara yfir svona stöðuna í stjórnmálunum og efnahagslífinu. Þetta náttúrulega annar þingvetur hennar ríkisstjórnar sem að er liðin. Og það nú ekki langt þangað til að þingi kemur saman aftur núna í lok ágúst. En hérna, við svona aðeins að fara yfir hvernig staðan er. Já, takk fyrir það. Og Haukur Harðarson með íþróttafréttir kvöldsins. Barcelonum í áttalegu úrslit heimsmeistaramótsins í fótbolta fækkar óðfluga. Ítalía og Kína börðust næst síðasta lausa sæti á HM í dag. Edinson Cavani tryggði Úrugvæ sigur í síðasta leik liðsins í riðlakeppni Suður-Ameríku bikars karla í fótbolta þegar liðið mætti Chile í gær. Eftu verið til úrslita í einum stærsta rafíþróttaviðburð á Íslandi hinga til annað kvöldu á fimmtudag. Íþróttagreinin nýtur ört vaxandi vinsalda. Helstu atriði fréttan hjá okkur í kvöld. Ríkisendurskoðun telur að rekstrarvandi Íslandspósts gæti aukist á komandi árum. Ekki sé útilokað að fyrirtækið þurfi frekari lán eða fyrirgreiðslu frá ríkinu. Strangar kvaðir í nýri tegund lóðarvilyrða Reykjavíkurborgar eiga að tryggja ungu fólki og fyrstu kaupendum forgang í hagkvæmar íbúðir. 700 eru á biðlista eftir slíku húsnæði í Gufunesi. Lengstu stjórnarmyndunar viðræður í 30 ár standa enn yfir í Danmörku. Fundarhöld halda áfram í Kristjánsborgarhöll í kvöld. Hittin fór yfir 20 stig á Austurlandi í dag. Héraðsbúar nýttu góða veðrið til að baða sig í Evindará og blásið var til busludags í leikskólanum á Egilsstöðum. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir segir María